Hello. Oh. Nangli hem si do ma Ingti sangho? Hem si do. Neli nangliphan ethe bak alam nangkarjuji pusi neli phone nang-call ho, neli sengyam tan-o amatsi vang un-edetlo nangli along. Ning hang an ta arju tame. Nang la ve. Athe alam nangpi ma pulo ho. Non patumi kedamtang la 26 arni state government along kachingvai dam pen kechun-e alam aphuthak an abangke tumi dak Diphu along kachingvailo la tumi, Matijong 29 arni. Laso aphuthak neli ethe alam nangarjudun lang je kedamtang arni Himanta abangke pulo je la kadokave dak PGR VGR longle kadokave ke la eviction ji aphuthak an abangke dak Karbi Anglong council kachari atumsi anghor dolo pu lapuson aphuthak dokok aphi tumi abangke ako pini original document avedet pu labangso aphuthak alam paklang thurok alam aphuthak abangke kosonlo? Lasi original document ke lahenlo, Sixth Schedule area ke Karbi Anglong ke a-document amatsi Sixth Schedule area ke ilitum angpar chethan dam nangnelo. Himanta Biswa Sarma ta Karbi Anglong Sixth Schedule power chini pame pusi land belong to Karbi Anglong Autonomous Council pulo mati. Kalanglo. Longle chetvet le piji, ba Karbi Anglong longle along ke jorji, raikomji, raikom ke tame Karbi Anglong kachari atum si ajakong dolo pu ajakong pilo. Non pen kalilo aphrang hala High Court pen ne pine kevang simi dak Sixth Schedule awareness nangkedo ahut ta halaso ta than kanglo. Thanlo, thanlo. Ladak abangke Supreme Court pen ta aphrang ke PGR VGR eviction aphan abangke hadak order do. Eta phitsi non abang bare bare Himanta, Tuliram Ronghang atum High Court along alam chethan nangver, High Court along alam pale damver abangke isi manghu dam meme. Supreme Court alam akam ke order ke High Court atum khang un-e. Kalang. High Court ke Supreme Court pen aber la. Laso apotsi Supreme Court pulote India along ke highest a-court lo, ladak ke kangtung hai angdeng a-court lo. Dak apar ke chibisar dam thai avelo, chibindar dam thai avelo. Kalanglo. Supreme Court pen order kedo tang tang den le kopisi ante High Court along laso a-document kopisi kipithu nangle. Lake isi bahana drama aphansi klem dam. Are alangtum pachinilo je alanglitum ahin pen along along pari damlo sitame nonpu ta longlelang pu labangso aphuthak si ako paklang thurong. Lake kiri dam nangji mata kam lo ke, hala Supreme Court along pen jitu pa order nangpi ateng ko Supreme Court atum pi pusi Supreme Court atum la-an kilu ma, lule ke. Je ladak ke PGR VGR longlelo pu abangke ladak ke chinidak si abangke laso order nangpilo. Laso document ke alanglitum council, Karbi Anglong Autonomous Council atumsi pinangpo. Kiri dam nangji atum kalilo. Lalo, lalo. Pini Karbi Anglong Autonomous Council atumsi laso certificate ke pinangji atumlo. Student atum alongsi teacher certificate ridam nangji ma? Teacher alongsi student along certificate ridam nangji. Lalo. Non parlin phil lo. Laso alam lo hai. Teacher atum abangsi student atum along certificate nangpinoi pu chehang dam rong lo. Lasi non abang ta Karbi Anglong Autonomous Council atumsi detail a-record mokha bonaisi alanglitumsi laso paklang nangji pulo. Lalo, lalo. Supreme Court pisi High Court along chodam nang le. Pisi Himanta along cho-arju damre nang alang lahai ke. O laso aphuthak lo hai dei. Lasi non abang ke latum ke kehak ke keri nangji atum kalilo. Karbi Anglong ke PGR VGR longle pu council asor si bonai det nangpo, council asor si ladak abang ke alo bonai detlo te choklo. Lalo. Lasi non abang ke alangli alangtum teacher atumsi ha student atum along transfer certificate kechehang dampo system. La nangpani me ko pulang ke. Laso alam lo lasi neli labangso social media along tuvi labangso aphuthak keklang ham abang ke neli ahin pen kamatha dam ke labangso a-PGR VGR eviction selo putong alangli cylinder dak haihe lason kachepejokji asai nangnak kopilo nangli puji? Lake automatically non Karbi Anglong arat atum la nule pini rong aso atum ta rese. Athe lake Tuliram Ronghang ke aphrang ta lamchak ko-an lo pinangle. Lamchak ke pi yan pi alo pachorai yan pachorai alo. Laso apotsi kedamtang ta Karbi atum ke ining arong mekkri ta bu alo. Karbi ke hailo pu he. Lasi non ta laso eviction ji alam ta. Non 15 days aphi si eviction ji pulo mati di. 15 days aphi lote Bihu nanglelo. Lapen hala court along ta 5 tarik along lamsi laso me ayat document ta pali yapo pulo mati. Kalang. Si gutei ta pali lapo pu. Ante 5 tarik pen aphi si ako 17 January si chingvai thupo court pen pulo. Laso aphi si ako final alam chingvai thupo, lapu pote ha February anpo, February an nanglelo te code of conduct nanglepo, code of conduct nanglelo te code of conduct arui keklem longle pupo, force ave, police army ave pupo. Lake ha election kepahaiji akhela. Lasi Karbi Anglong arat atum kipu nangji ke lalo, pini neli kasisong atum arat atum aphan ning sampik hala kidip atum aphan badet si. Neli song atum aphan ning sampik. La non kipu nangji abang ke, la January chiklo angbong jongsi eviction se pute CM aphan ta nang arpu pen si sun nangji pu nangpo. Lapen ke election se aphrang si PGR, VGR alongle along abang ke eviction vek nangpo. Lapen manghumeme alam abang ke lalo. Hala bang atum aphan ke eviction ji adim hadak eviction detpo sitame latum aphan kedoji adim ri nangle. La mane eviction sedet atenglo. Kalang, kalang. Lahai monit ta Karbi Anglong pen angtan te padam nangpo. Non abang ke lahai atum aphan adim ripi nanglang ma, council asor si adai lang ma na. Eviction dam padam ning padam ne. Kalanglo. Non hi Assam along eviction re tangte, Himanta Biswa Sarma adim ripi atum ke eviction mante. Kali, kali. Kali de dak ta. Lasi ladak abang ke isi pamanghumeme akam si keklem nang. Lasi lahai eviction alam abang ke kedamtang ason dak thak ning theu nangne, athema pini pen ke eviction lo pu L&T, JCB pangrum thiplo, aphor pang pa chiton plenglo, non kepatonglo jo dei pon mati ke ining thedun nangne. Lapen hala kasisong atum aphan ta neli kipuji abang lalo. Netum dak sisong thipo, thi te thi, reng te reng. Netum chitrek relo, dak ako netum pen nangchingvai nangji kali. Karbi Anglong arat pen nangchingvai nangji, netum akap netum along nangchingvai del solution kali. Karbi Anglong arat pen nangchingvai nangpo. Political leader do-an, social organization do-an, Karbi rong asar do, recho do, chingvai rapet nangji Karbi arat do-an pen pu. Ante non aphi abang ke kopi pusi ante alanglitum sitame ladak pen, netum ke dak kasisong along si lake le ichiri ta chibipin pu ponte ningje. Ante aphi abang ke Guwahati chingki damthudet. Lasi neli ke lahai Karbi Anglong a-leader atum aphan sitame ahokpet pensi badu lo sitame rong aso atum aphan japon nangji. Kalang, kalang. Rong aso atum ke bang ahok te ahok lo, kali te kali lo, kalang te kalang lo. Kalang. Pini rong aso atum si apran nangdamdunji. Kalang, kalang. Rong aso atum si areng ahun nangsodunji. Kalang. Lake ko pine lakh 10 pidet tangho, state government pen, council pen lakh 5 pidet tangho pu pen le, ining kangsamji kali. Monit ke lason dak thak monit ke longlelo. Ta tangka ke lason dak thak tangka ke longthe. Kalang. Laso apotsi lahai pen le ning kangsamji kali. Lapen hadak ke PGR, VGR along sitame, ilitum ke kachinidam nangji lalo, government a humpurti an, pine veterinary tangho, college tangho, school tangho, office tangho, lake uthai thede ta chok ke. Kalang. Athema council pen claim ahormu an ke hadak terek reda ta chok. Kalang, kalang. Sitame office puno, school puno, Karbi Anglong district sector pen kebonai dam kali bostu abang ke uthai melo he. Nang office puno, school puno, hospital puno. Kalang. Uthai lap ta chok. Nang lang ave sitame Karbi Anglong pen kebonai keselam dam a, Karbi Anglong district pen si keselam dam ahormu lo, office lo pu an abang yo dak pahingno ninde ta chok. Lake methang humpurti lo ke. Kalang, kalang, kalang. Sitame ha konane pen, konane Uttar Pradesh pen kevang, konane Bihar pen kevang, to si hadak hospital kekhuli, nane school kekhuli, nane pine office kevang, chelai, pipino nangpo holo. Nang mondir pulo sitame pinangkokpo. Kalang lo, kalang lo. Museum ta pinangkokpo sitame, dak council pen sector pensi bonai dam. Irke lake methang hum purpilo. La lo, la lo. Lake pahingno ne data choklo ke. Labang ke hingno dak pahingno lo pute lake choksu sedalo lasonsi nangli kipudunji ma. Oh, labang choksu sedalo methang hum purpilo ke. Tangte la nangli ahin pen abang ke la non kevangji la eviction abang ke notice le pi ba ajat asai le klemponpo pule chonpro ba dodi sang sitame la pichun chedet, pichundet de tik abang ke nangli ahin pen abang ke ahok lo. Alam chak pen plenglo pu ajat abang nangli abang ke kroi ingtungte lapulo ke dei. Kroi ingtungte, lapen ke neli isi ako kipu kangtung abang ke lalo. Badu le dano sitame non ilitum theklongpo. Neli tangka pen dildetji ajat pu neli pudam de. Sitame tangka pen chelarledet nangji. Lapen ke laso a PGR, VGR kasitong pen jongsi akaprek a political or amahang thekdet. Ba komane leader BJP along chepokdundet pute labang ke ahok kesitong kali la. Oh, lasi labangso aputhak ta mini ne arjuponji pulo lasi kisuman atum abang ke party kaselamji lapen party kechepinchongji aphansi akemang pon do pusi non hunger strike kechesong atum aphan tame penang atum ke kejongdun do lapen isi ke drama pusi kipu do lasi labangso aputhak mo plangdetji ma je pine a party kaprek amahang thekdet lason angring do ma nangli karjudun long pen kamunthi pen bang kejongdun pen. Lasi Karbi achikang Karbi tangte Karbi pusi kesitongpo. Pen political song, political party alam chipu nangne, dhorom alam chipu nangne pusi chipulo ke mati di. Nonte pini kachingvai kesingsai along ta pini Congress a leader atum ta hangpon me. Hangpon me. APHLC leader atum ta me, CPIML leader atum ta hangpon me. Karbi Rong Asar atum ta hangpon me. KSA atum ta hangpon ta me. Akaprek kaprek political organization, political organization pen padet. Social organization atum ta hangpon me. Sitame pini kachingvai thu abang ke je hala kasitong atum pen BJP atumsi chingvai chingsai chot. Kalang. Labang ke neli kejongdunji abang ke lalo. Komane ne MLA thori, komane ne MAC thori pu ajoine pen abang ke, komane ne MLA ticket long meme, ne MP ti, MAC ticket long meme pu ajoine pen abang ke, badu ro sitame neli choningridun abang ke, rong aso aphan palu nangne. Pini itum aphan Assam along, Assam along, Tiwa, Rabha, Mising, Hayong, Deuri tangho, Boro tangho, Mising tangho nangthurdun pak kuna pen po. Ilitum along pini hunger strike kesisong apot le nangthurdun pak kali. Hala Bihari atum go back pu nangpu, Karbi go back pu, Chinese go back pu nangpudun, laso apotsi bang nangthurdun pak chot. Kalang, kalang. Athe halatum abang ke ilitum asar, ya ita, Karbi Anglong pen chot kali, Bodoland punon, Mising Autonomous Council along punon, Tiwa, Rabha atum along punon, Boro atum along punon, alangli ke Sixth Schedule awareness pidampiklo. Sixth Schedule awareness pidampiklo apotsi halatum amonit aphulut pamelo. Kalang. Je Sixth Schedule along, Sixth Schedule area power lason lason pu abang ke, bang abang ke seminar alongsi nangcharlidun pamelo. Laso apot halatum nangchinidun pame. Je Bihari atum Karbi aphan go back pu kipu abang ke, Chinese pu abang ke latum chokche, pen Sixth Schedule area along hala PGR, VGR alam abang nangchinidun pame. Pen jonghe le ilitum asar, Karbi Anglong arat atum, J.I. sir aphan punon. Sitame isi neli kechin pen kipu rat pen pachini kangtung ke lo. Semson Sing Ingti ke pini Tuliram Ronghang an sosela. Bidya Sing Ingti an sosela. Amar Sing Tisso, Horen Sing Bey atum an sosela. Athema halaso a-credit si pini Karbi Anglong arleng theman bomlo. Kalang. Hala ke Karbi Anglong district nangvanpi tanglo. Karbi Anglong district nangvanpi tang puvoiphit sitame alang ke MP ta kelongle, MLA ta kelongle, EM ta kelongle, CEM ta kelongle, MAC ta kelongle. Sitame pini Karbi Anglong arat aphan, non pini arni kevangjilang konat ne ove atum aphan sitame Karbi akhei aphan abang ke alangli isi ahem kim pitikangdetlo. Kalang, kalang. Padu pathakji aphan. Sitame lason thakthak si ilitum asar ta pini pinangan atum pulo, J.I. sir ke, J.I. Kathar ke thang a-credit ave pu. Inte Karbi Anglong Autonomous Council, la Karbi Anglong District longlok pen. District longlok pen non Autonomous Council thonlo. La-an aphi sitame komat a-leader si Sixth Schedule area ke keche kebi atum vote jok longle, lapen ke voter list ingthan long, lapen ke patta pilongle, lapen ke trading license en longle pu komatsi kethanlo. Longle, jo longle, nam longle, keche kebi atum, non tribal atum pu komatsi kethanlo te. J.I. sir kethan ajoine, a Sixth Schedule ajoine si pini Karbi Anglong along non suluk sodak along sitame pini High Court pen oi, Supreme Court pen oi sitame nangkechakdun ilok ke Sixth Schedule area, Sixth Schedule area pu ajoine lo. Kalang. Non ke protection ke Sixth Schedule pen ajoine si non ke protection lo bonte non ta. Kalang lo. Non a case chingthur phut aphi sitame Supreme Court ha High Court atum thang alamthe nangpudun hai vang udah lagi ente. Kalang lo. Kopi pu Sixth Schedule ajoine. Kalang. Sixth Schedule area ajoine. Laso Sixth Schedule nang ameng nangkepaprang komatlo pute ilitum a J.I. sir kali mante. Kalang lo. Nangkeningjedun nangkrai ke Sixth Schedule aron bonte non. Kalang, kalang. Pen Karbi Anglong arat kroi nangne je. Election de si mane ke bijar bijar election ji pu ke. Lake election ke aphrang si rat aphan paklang nangji pu abang si. Ye Karbi Anglong arat atum demand thim nangji pen kroi pu abang si neli hin pen kepudunlo, mane nelitum APHLC pen kepudunlo. Oi to. Te neli la-an si rip chekpo labangso avoid neli puthot neli YouTube chatai along pen neli rat aphan pachinijat po chokji bo. Oh, chok. De ente ho. Oi to.